အားလုံးမင်္ဂလာညချမ်းလေးပါဒီနေ့ဒီလိုခက်ဒီလိုအချိန်မှာလွယ်လွယ်ကူကူအချိုးထူးတဲ့ရေရာလေးအကြောင်းလေးဒီနေ့စဉ်းစားပြပါတယ်လွယ်လွယ်ကူကူလုံလိုက်လို့အချိုးထူးစေတဲ့ရေရာပေါ့နော်ဥမာခက်ခက်ခက်ရေရာကြီးတွေအညွန့်ရှာဖို့မလွယ်တာတို့အသီးရှာဖို့မလွယ်တာတို့မလွယ်ကူရှာဖို့ပွေဖို့မလွယ်တဲ့ ဒီလိုခက်ကလာဒီလိုအချိန်မှာကျွန်တော်လွယ်လွယ်ကူကူလုပ်လို့ရတဲ့ရေရာလေးတွေအဲ့အရာလေးတွေအကြောင်းကျွန်တော်ဒီနေ့စဉ်းစားပြတယ်ပြီးတော့ကျွန်တော်စီကိုလမ်းပြီးတော့အခက်အခဲရှိလို့တယ်လီဖုန်းဆက်သွယ်ကြတဲ့သူတွေပါလေတခုခုလောက်ခိုင်းမှုဆိုရင်အတော်စဉ်းစားရတယ်ဘယ်ကိစ္စကိုလုပ်ရင်ဘောနော်ဘယ်ဟာကလွယ်ကူလဲဘယ်လိုဝအဆင်ပြေမလဲလို့ချိန်ဆပေးရတယ်ပေါ့အဲ့တော့ဒီနေ့ညမှာကျွန
ကျွန်တော်မိတ်ဆွေများအတွက်စကားလက်ဆောင်လေးပါးချင်ပါတယ်เนาะအားလုံးကျမ်းမာချမ်းသာကြပါစေလူရင်းဆန္ဒပြပါစေနံပါတ်1အလွယ်ကူဆုံးယရိယာကတော့ကျွန်တော်တို့ခုနှစ်သားမိအလုံးမှာဖျားစီမိပူဇော်တဲ့ဖျားဖျောင်းနိုင်မိထွန်းနဲ့အလေးအထကတော့အိမ်တိုင်းအိမ်တိုင်းမိတ်ဆွေတိုင်းမိတ်ဆွေတိုင်းမှာရှိတယ်ဖျားဖျောင်းနိုင်မိပူဇော်တာပေါ့เนาะဖျောင်းနိုင်ဖျောင်းနိုင်လေးတွေကိုဖျားမိပူဇော်တယ် အလုံးလူတိုင်းလုပ်တယ်ဒီလိုသတင်းဝါလာကြွတဲ့ချင်းဆိုအဲဖျောင်းနိုင်လေးတွေရောင်စုံလေးတွေတောင်ရှိရနော်ဝယ်ကြတယ်မီးထွန်းတယ်အဲပြီးခဲ့တဲ့လပြည့်ရက်တို့ပဲလို့နော်လပြည့်ကျော်တရက်တို့အဖိတ်နေတော့ဆိုရင်အိမ်နေမှာတကားတွေအာမီးဘိုးတွေအဲကန်းတွေတောက်ရိုးစင်းတွေနော်သမင်းစပွဲတွေအကုန်လုံးကိုမီးပူဇော်ကြတယ်အဲကြောင့်ဖျောင်းနိုင်ဟာအရွယ်ကူဆုံးရှိရအဲဖျောင်းနိုင်မှာအရွယ်အစားလည်းမျိုး
တခုကကြတော့6တိုင်တုတ်တွေကအတိုင်တုတ်တုတ်ဖျောင်းနိုင်တိုင်တုတ်တုတ်ဖျောင်းနိုင်တခုကကြတော့အတိုင်း20တုတ်လို့ထုံးပြောတွေကအတိုင်သေးသေးဖျောင်းနိုင်အဲ့ဒီဖျောင်းနိုင်နှစ်မျိုးကိုအရွယ်တူအောင်တိုင်းဖြတ်လိုက်မယ်မတူတူအရွယ်တူအောင်တိုင်းဖြတ်လိုက်အဲ့တော့ဖျောင်းနိုင်ဖျောင်းနိုင်ရဲ့လုံးပတ်မတူတဲ့ဖျောင်းနိုင်ကိုအရှိတူအောင်လို့တိုင်းဖြတ်လိုက်တယ်တိုင်းဖြတ်လိုက်တယ်ပေါ့နော
ပြောင်းနိုင်တဲ့အတိုင်းပူဆိုင်မယ်ပြောင်းစက်ခေချပြီးဆိုင်မယ်အဲ့တော့ကျွန်တော်မိတ်ဆွေများမှာအဘွားပြောင်းနိုင်တဲ့အသေးလေးရဲ့နှစ်တိုင်းအောက်ကပြောင်းနိုင်တဲ့တိုင်းဟာအဲ့လိုဒီဆင်းမိသားလေးဖြစ်သွားမယ်အဲ့ဒါကိုအဘွားပြောင်းနိုင်နေမိထုံးမယ်အဲ့လိုမိထုံးလာလိုက်တဲ့ပြောင်းနိုင်က ဒီဒီကုံတိုင်းအောက်ကဖျောင်းနိုင်ရွှတ်သွားတယ်မနော်အဲ့ဒီမိပူဇော်နီးဟာကိုယ့်အကူအညီရဖို့ကိစ္စတွေအတွက်အလုံးနှင်းနှင်းမြန်မြန်အကူအညီရတယ်ဥပမာပေါ့ကိုကငွေကြေးနဲ့ပတ်သက်တဲ့ကိစ္စတွေအတွက်အခက်အခဲရမ်းကြုံနေရဆိုရင်ငွေကြေးနဲ့ပတ်သက်တဲ့ကိစ္စတွေအတွက်ပြေးလဲပါစေကိုကြီးလည်းသူပေါ်ပါစေပေါ့ကိုကအလုံးရခြင်းနေတယ်အလုံးကမရှိသေးဘူးဆိုရင်အလုံးရတဲ့ကိစ္စအတွက်အကူအညီလည်
ตอตอเมี้ยๆจนกูด้วยป่วยด้วยเนาะปี้ได้อารมณ์ตลอดเมี้ยๆเลยจนเปลี่ยนงานมาลายไปอยู่แหละไอ้มีท้วนน่ะเนี่ยกันเสร็จตัวเลยไอ้อบัวพี่น้องน่ะนี่อ้าวกูสะไล่ตาเนี่ยกันเสร็จตัวเลยไอ้โหลกันเสร็จแต่ด้วยหวยเจี๊ยเนี่ยปัดตะกะกิษาอศีบีเลยแล้วก็อลุซี้บัวนี่ปัดตะกะกิษาอศีบีเลยกูบอกว่าสัวไม่กิษาอศีบีเลยไอ้พี่น้องน่ะนี่อ้าวกูมีหลองๆเนาะไอ้อ้าวกูเหงิงกว่าที่ท้วนน่ะป่ะเนาะ ดีเนี่ยมาตะคู่ตรีไปกินน่ะก็ดีพี่น้องเนี่ยดีพี่น้องเนี่ยกู้ได้เฉยมามีมะกู้บ่เนาะดีมาพี่น้องตาเลยอโปลิถုတ်ตาเลยเนาะดีมาพี่น้องตาเลยอโปลิถုတ်ตาไปดีโลใส่ตาล่ะดีพี่น้องเนี่ยก้องว่าดีกูอ่ะมามีมะกู้ส่วนน่ะอะไรเหล่ามีแท่ท้นไปบ่าดีพี่น้องเนี่ยจั่นนี่ลงไม่เอาพี่น้องเนี่ยเที่ยวมีกู้มาไอ้ดิกันเสร็จแต่เยเรียนเยเรียนอันนี้เนี่ยอ้อมเย็นเลยดาแลอบาไม่ได้งาโลเสียเสียอยู่สีอ่ะยะกันมาไอ้
ကိုကဈေးရောင်းတဲ့လူတယောက်ဆိုရင်ဈေးရောင်းကောင်းလာတယ်ပေါ့ဘယ်ရင်ဟောတဲ့ဘယ်ရင်ဆရာတယောက်ဆိုဘယ်ရင်ဟောလို့ကောင်းလာတယ်ကာလုံငန်းလုပ်တယ်ဆိုကာဝင်ကိုရလာတယ်အဲ့တော့ခုလို COVID-19 ဆိုတဲ့
ကိုချင်းနေမှာကျွန်တော်တို့လည်းအပြင်းမထွက်ရဘူးအကုန်လုံးလည်းမထွက်ရဘူးဆိုတော့ကျွန်တော်မိတ်ဆွေရဲ့အိမ်မှာဖျောင်းနိုင်အကြီးနဲ့အသေးရတော့အလွယ်ကူဆုံးရှိတယ်။ဒါကြောင့်နံပါတ်1လွယ်ကူချမ်းသာတဲ့ပွဲတွေရရမှာပဲဖျောင်းနိုင်အကြီးပေါ်မှာဖျောင်းနိုင်နှစ်တိုင်အသေးစင်ထွန်းပြီးတော့ကိုဖြစ်ချင်တဲ့အကူအညီရချင်တဲ့ကိစ္စတွေကိုဆူတောင်းလိုက်ခြင်းအပြင်ကိုယ့်အတွက်ကူညီမဲ့လူတွ
Dili, Dale Gudo the Ku, a Linda the Ku, Luran Jingo Mave, that's in that, no case Ali the Ku. They a Bamajida case Ali, Geno Misumia, Buzoji like Balu, no, a Liam Yango Buzoji like Balu. About it, I don't know what it's now. Dudia Yeriagaro Tenorima, Lurain Lurainma, oh, Low Pippi, Besame, Gates of Pippi, Jamma Gates of Pippi, Bea Gates of Pippi, Low Pippi. A similar be moo, say now Champion a cacket Pimu, really, she daddy. And yet, the cardinal Jalusian, go to Miami, oh, Bono, now she had the la, Dekai Tada Labo, Tamolusian Leve, Piedana, the Kubumia, go, Bono, Alu, Nan Tada La, Tamukuave, Gansu Mumoni, Yamia, Sauru Mumori, Pianila, Lukuma, a ting or Yamiala, a little order, let similar be so yin. เสียทခင်นี่ရဲ့ဩဝါဒလမ်းညွှန်တာတော့ဒါကမကောင်းဆိုးဝါးဓာတ်တွေကိုတံပြန်ပြစ်တဲ့ဟာမကောင်းဆိုးဝါးဓာတ်တွေကိုမြည်လမ်းပြစ်တဲ့ယရိယမကောင်းဆိုးဝါးဓာတ်တွေမကောင်းတဲ့ဓာတ်တွေအားလုံးကိုပပျောက်သွားစေယရိယတံပြန်ယရိယလို့လည်းခေါ်တယ်ဒါပေမဲ့တံပြန်နေဆိုတာကမေတ္တာရှိတဲ့သူကိုမေတ္တာပြန်တာပါကိုယ်မကောင်းကြံတဲ့သူကိုယ်ပေါ်မှာမလိုမုန်းတာဖြစ်တဲ့သူကိုယ်အနေပြုတဲ့သူတွေအ
အဲ့တိုင်းတဲ့တောင်အလဲတက်တဲ့နားမှာဒီလိုအလဲတက်တဲ့နားမှာလဲတက်တဲ့နားမှာအမှတ်တင်ကြီးတာတစ်ခုမှတ်တယ်။ဒါပြောင်းနိုင်ရင်ဆိုရင်ပြောင်းနိုင်ရင်အလဲတက်တဲ့လောက်မှာအမှတ်တင်ကြီးတာတစ်ခုမှတ်တယ်။ဒီလိုပေါ့နော်အနေရံခုဆိုအမှတ်ကလေးမှတ်လိုက်တယ်။ပြောင်းနိုင်ရင်တစ်ခုကအလဲတက်တဲ့လောက်မှာလောက်မှာမြင်းကြောင်းလေးတစ်ကြောင်းချစ်လိုက်တယ်ပေါ့။အမှတ်တင်ကြီးတာတစ်ခုချစ်တ
ဖျောင်းနိုင်ဦးမှာတင်ကြတာအမှတ်တင်ကြတာတခုအဲ့လိုပပလည်လေးချက်ထားမယ်ဒီမှာဆိုရင်တော့အနဲ့ရောင်လိုင်းလေးချက်ထားလိုက်ပြီနော်အနဲ့ရောင်လိုင်းလေးချက်ထားလိုက်ပြီအနဲ့ရောင်လိုင်းလေးချက်ထားပြီပပလည်ချက်ပြီအဲ့ဒီဖျောင်းနိုင်ကိုဖျားမိပူဇော်မယ်ဖျားမိပူဇော်မယ်အဲ့ဒီအနဲ့ရောင်အထိပူဇော်မှာနဲ့ရောင်အထိပူဇော်မှာပေါ့နော်အနဲ့ရောင်အထိပူဇော်ဖျားမိကပူဇော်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 လ
တမုတ်တွေကတော့ပူဇော်မယ်ဘယ်နှချင်းပူဇော်မလဲဆိုရင်အ ਨੇ ဆုံးတော့ကိုးခေါက်ပူဇော်ရတယ်ကိုးပူဇော်နိုင်သလောက်ပူဇော်ပေါ့နော်တမုတ်တွေပူဇော်မိကအဲ့ဒီမြတ်အမတ်လေးချစ်ထားတဲ့နေရာကိုရောက်သွားပြီပေါ့အမတ်လေးချစ်တဲ့နေရာရောက်သွားပြီဆိုလို့ရှိရင်အဲ့ဖျောင်းနဲ့ကိုွင့်ရွဲ့နဲ့စွန့်တော်မူပါဖျားဆိုအမီငိမ့်ပလန်စွန့်တော်မူပါဖျားဆိုငိမ့်နိုင်ရကိုွင့်ရွဲ့နဲ့ငိမ့်ရပေါ့နော်ကိုွင့်ရွဲ့ခရီးတရွဲ့နဲ့အုပ်လိုက်တာပေါ့စွန့်တော်မူပါဖျားဆိုဒီဖျောင်းနိုင်ရတယ်အဲ့လိုဖျောင်းနေရရင်ခုနဖျားမိပူဇော်ထားပြီးတဲ့ဒီညာအထိမိကလောင်ပြီးသွားပြီမိပူဇော်ကုန်းသွားပြီအဲ့တော့ကြောင်းမြန်လှန်လိုက်အောက်မှာပထမစိုက်ထားတဲ့ဟာရှိတယ်အဲ့နောက်ကိုဓာလေးနဲ့အစလေးပြန်ပေါ်ပါဖျောင်းသားလေးတွေလှီးပြီးတော့အဲ့တော့ဖျောင်းနိုင်ကိုပေါ်တပိုင်းကိုဒီလိုလှူးလာတယ်ပြီးရင်မိငိမ့်လိုက်တယ်ပြီးရင်အဲ့တော့ကြောင်းမြန်လှန်တယ်ပြီးရင်အပွားအောက်ချီရဖျောင်းနိုင်ကိုအစလေးပြန်ထွန်းအဲ့ဒီပြန်ထွန်းတယ်အဲ့လိုဖျောင်းနိုင်ကိုအဲ့လိုပြန်ထွန်းရင်ပြန်ထွန်းလို့ရှိရင်ကိုမကောင်းတဲ့အိမ်မဆိုးတွေတို့သူများကိုဆုံးတိုက်နဲ့တိုက်တွေတို့မကောင်းတဲ့တိုက်ခိုက်တွေတို့ပြဿနာတွေတို့အရှုပ်ထွေးတွေတို့အခက်အခဲတွေတို့အားလုံးကတန်ပြန်သွားတယ်ပေါ့မကောင်းတဲ့နမိတ်တွေပြန်သွားတယ်ဘယ်ချိန်မျိုးတွေမှာကျွန်တော်ထွန်းလဲဆိုရင်ကျွန်တော်စိတ်ထဲမှာပေါ့နော်ဥမာဆိုးတဲ့နမိတ်မျိုးပေါ့ဥမာပကံလွတ်ကြပြီးကွဲသွားတယ်တို့ပလင်းလွတ်ကြပြီးကွဲသွားတယ်တို့နောက်တစ်ခါမိချောင်းမိသီးတွေကျွန်းတယ်တို့တရားကအမြင့်ရပြုတ်ကြတယ်လို့ခွေးကိုက်ခံတဲ့သတင်းကြားတယ်လို့ကိုစိတ်ထဲမှာအဲ့နမိတ်ကကိုကြိုက်တဲ့နမိတ်မျိုးမဟုတ်ဘူးပေါ့ဥမာဝမ်းမြောက်ပျော်ရွှင်စရာမဖြစ်တဲ့အကြောင်းမျိုးအာဘသူတော့ဆင်းရုံတက်သွားလို့လို့ဘယ်ဟာဘလို့ဖြစ်လို့ဆိုအဲ့ဒါအဲ့ဖြောင်းနိုင်တွေထွန်းလိုက်တယ်အဲ့ဒါကကိုတို့ပွဲတွေပါအခက်အခဲရှိလို့စိတ်နှောက်ရက်တွေများတာလူတိုင်းမှာဟိုအနှောက်ရက်စိတ်နှောက်ရက်ရှိပါတယ်ဟိုကျွန်တော်တို့ကိုယ်တိုင်ကိုဇင်းလုံးကြော်ကြီးတနေ့လုံးပျော်ရွှင်နေရမှာပေါ့တခါလေဟာဗာမုဒ္ဒာလေးနေပေါ့နော်
sini ni ada toga pia, nausia pia. Ai, pia ni aku thonai lu sih. Ai, pia tu nak apa? Aku pilih dua lepo. Aku sini nausia pia ni aku pilih dua le. Ai, lo jono mesu ni ama, ni mesu tu kuku tuin, ai mesu tu kuku tuin, pia tu nak kuku tuin. Ai, li pia ni aku, pia ni pia ni thonai aku thonji ni. Ai, lo makau ni kali alam pia pia le. Thonau ni no, pia ni bujau ni. Tiga minggu biar di ni asyik akan jodoh biar apa main siap je bang biar tuh ni aja jangan tahu ni juga. Ada juga lori tuh orang lah tu baru. Tadi tuah jadi boleh ya soalnya tu. Makau ni hari jam yang lambat lagi dah boleh. Nampai suai jam yang lambat lagi dah. Kau ni hari orang piham ibu jodoh apa dia. Kau ni hari yo yo muda baru. No. Ada nampak dia piham ni cici mah cawan itu dia piham ni mah. Alangkah mah kau tinggi dah. Nampai Mary ni pih pih. Alif mah bah. Ibu ayah piham ni ibu jodoh. Ayuh yang kau yang ni minyak mah. Sudah muka pial kuih bama, biar pial nang biar mem biar lama. Peramaruan awalnya masih dah ni awal dahli ni coba miza papa, ay miza ni ane pial ni biasa biro, ni biar cuma. Ada soin pial ni ni lepas ni ni si doh, no? Ayam dua gula, tiaw le. Nauta ni aro, nauta ni aro, apa? Siapa? Jono tu tini alebe, kuma keke, gua lo jono. Akak kan sih ya tu dia, jenah di phone selalu. Tak, cecen lalu ya ni ni lebih apa, no? Kut lebih apa macam ni ni aleh. Kau macam sih ya, akak kau. Tapi aku tu, jadi nak out, kau ni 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 no. Jenah si mana dah kah jauh bah. Tapi di lo cemiu mah, jenah lo laut ini. Ada lo balai so, terinsa naik kolam sih. Kau lawan tu dia jauh ni jauh ni aleh. Ini naik kolam. No, naik kolam. Ai terinsa ai mianah mah naik ni juga. Kau lawan tu ada balau betul. Wanai ji gua itu, ah, umur baru ni aku elu view. Ternyata cunya naik kolam bawa. Ni aku setan naik tu kan ini loh sih. Kau masih ya biasa naik, ay naik bawa ye biar. Kau bawa gua, gua biasa naik bawa biar. Di kalau, mah pasan ni curi sana, sana, ah curi down ni, mah down ni aku, gua yang gua biasa naik, gua yang biasa naik dengar, so gua biasa naik. Nada kan, loga le, yang ni le bawa, loga le masih usah, loga le biasa naik dengar. Wibyadana bi, lobyadana, wibyadana, lobyadana. Ayo lobyadana, wibyadana mian, lobyadana mian apa? No, ada orang satu jam ini aja. Kau ini je nama wibyadana itu buat ini je. Wibyadana mian, wibyadana mian, wibyadana mian satu jam ini. Ini awi wibyadana itu, ini awi wibyadana mian. Ini wibyadana ini, wibyadana mian. Jam awi wibyadana mian. Ada no, lumu wibyadana mian, aci wibyadana mian. No, nara ka, babyadana mian apa? No, cuci kaki sabyadana mian. Alu bawa no mie ni pada show tu ni tu mie kaya sahaja tu nama. Alu bawa no pa, aku no ayam ni ni no toga biasa nama, toga biasa nama, toga biasa nama apa? Sedekah ini ada. Ayam ni mana? Naya om mie piam, tamu niya om mie piam. Ada aku, ternyata naik kolam selalu jiji ni. Sama na di sedekah ini ada. Ye bidoan ni sedekah ni mana ye? Ye bidoan ada lep. Lep bidoan ye show kan tu, tangan kan tu mah. Ada mie show, mie show ni kerja tu tu. Sono minyak tu dah kuat, air sabun minyak biru, agak misu. Air naik ni, naik kalau mah ini hari biasa nama yang sura, ni asal tu naik jual je cuma. Airu hijaukan tu, tanjengan tu, besen tu mau, airu ni apa misu su. Cuma mida orang ni, ngah biasa nama apa biasa, biasa nama mana dia sabun apa biasa, ngah biasa nama mana dia sabun apa biasa, air ni asal tu naik mah, airu su. Su lai su lai su lai su dua, cuma jangan lu ramai aku. Jangan ni awak pihak saya cari lagi pada show, air ni mah piar dia gunting langsung show. Show itu aye, air piar itu, biasanya mah sulit lese cari yo, piar alam ini mahu belai. Icho kan ni mah sulit air ni mah lede ciri sebab yo ini mahu belai. Enak sulit, piar dana mana mian sabun na piar jasa. Air piar dana ya, dani mahu dani ni lor piar jasa. Enak jono mesu mian mah, kuza yang kau nula terinsa ni niza balai. Agar ibu kau yang terinsa mahu sulai. Nisa ni terinsa ahong ni balik ni ari, dah lihat kujau dah bishan aibo. Jono apa biasa na luar gula, tengah jutu le, puai dulu ni. Atau piala ni ni bo ma, piala ni ji bo ma, piala ni dah sembi mito ni, sembi kan sen la le, aku ni le aku dua, alu aku ni le ya la le. Piala ni ji yo mito mio, tawa ma ni mio, piala ni piala ni tu ni, nama isu le, day isu le, sun day le, nat day le, makau ni awalan day le, kan ni na le, bapie day le, nyapie day le, sura, mami ya le, show tu le, alu bapie le. Ada orang tempian ni lu korang boleh, no? Aku dari apa biar agak lo. Biar tu nama mana mian sabun na biar jasa. Kau biar tu nari alungu biar cap lagi dah. Ada naik kolam aje lagi dah tu. Tu biar sih lagi dah, tiup lagi dah boleh, no? Ada dua musim.
aku nasib tu kupiak biar mana. Wah boh no, jangan tu ikhani lo sih. Kau sendiri jenah kaisau, kau sendiri jenah kaisau. Time dia biar, luar itu kuma. Aku boh no, luar itu kuzoro, luar mah luar kuzon luar ya. Adi alam lain eh, coffee meh terlalu. Tamu ibu lo, ibu lain lo. Aku kau nama sih luar biar no. Piao kapulu luar luar zon boh no. Ro, kau pihjin eh sih kan ngeri yang mah pihde. Abang ni tengah tu kena beli. Pijin ni sih ngeri yang mampir de. Saya siapa pijin ni kau? Saya siapa sih ngeri yang mampir de? Belian siapa pihulu kau? Belian siapa sih ngeri yang mampir de? Tu yang kau pihulu kau ni, tu yang kau sih kau ngeri gua yang mampir de. Sudah. Jangan lu pijin ni sih kau ngeri macam. Ada pihmen. Ada pijin ni sih pih yang bono. Ada ikan ni jangan. Adi dah lama. Ngapio adi pih, bani pih. Tama mulu sih ni kopi meter. Tama le air bu. Ada aku kain mula tiro. Jangan rumah masa kamera, nampu boleh deh mesin zahir. Kita ada kuih sih, nampu boleh deh mesin zahir sih. Rau di lo, ada kamera, ngeri kali lo, nampu dah nampu nak kaya bilo. Kuba mau biar, kuba downtown le biar nasi ya lo, ini apa? Kuba mah suka tu, muzik biar nasi ni tu. Ah, pergi naik dah, mau pergi apa sahaja pergi naik macam pergi apa, mau pergi ini jam pergi bazar. Ah, belok pergi bazar, bano, ada muzik bo. Anak ini naik sama biar usah ni, ini naik bano pergi apa? Kau sendiri jenah, kau biar sendiri sana bo. Kau ajuh jenih, ajuh ni jiwa bazi belok pergi. Ada, ada. Air dia kau ni sudah mi air lah. Air dia lari lalu ni lalu dalim. Air pion ni pion dalim. Kamu le, ayah air china ada lalu bi air lah. Ngeri kau ni mah, bahalu air pergi. Mana susu pergi kalau ya mah bo. Air ada, kopi me atau ya ada. Nada ka, air buru, air belen lo ya ada. Ayah pergi mana jadang kalau ya. Raka lain lebih dah, mana jahin dulu me. Ada le berhenti ni lu mau novi soalnya, ni nama muna dekat biran le, bahama kau mesam tau ke mana, ada ni orang sudah dah le adi soalnya, kau ni nuansa muamio, piao hidu kau ni kan, kau bi mesu le jenuh ni piao kalah, ibu soalnya pop panggil le tapi kalah, ada ikat biar biro, ada piao bazi piao lu sudah, ada lo, pihon ni si data ngeri ganih pernah, ada ni macam ni, kau kisah dua sembilan dua, ada le perlu terus ni macam dongeng bukan, no. Cukuplah, amak kami awak dempian ini tu lupa jadi seniya. Tanya lalu mereka ngeri mah di kami sudah. Mana jarum lawa mualim dah ini amak yang suram juga, no? Di laut di kakek si dah mualim di, ram juga. Ah, ibu kan ni mah, no? Di kampung lepian ni cuma dia, ah, elum sudah mualim ayat dia mana sulai dia, ram juga cendah lah ram juga surat di, cuaca sih, aduh, jangan lalu dia. Kofin 90 di kanek di luna di china di ane bono. Tiada yang kain nong mau beli barang ya. Oh, wah bono. Sini jalan hari way ni dek. Dan luar pida takuah luar ini bok. Jangan duri alam tu ni tu ane duri cede ya. Tu ni tu ane luar cede. Siapa ane duri? Yang lu luar yang makan lu. Beri hong kan ini yang lu hong makan. Oh, hong makan hong gum hong ane ali. Ada cina wajar aku surau ya. Ini dah gula, ayah anak barai teaching tu. Aro, kalau kerja yang pun macam lain bahan, ceno kajing gula itu baru jangan lewa gula. Ilu mula teaching mah besar mah dah ni no. Aku lom di lewa ku ni beri bo no. Soro kopa gula assembly yang lepas ni ana. Ceno le dalili lewa lah bo. Aro ku ni beri lewa dalili le poba le. Aduh tu, gula sahijah dah assembly le bo no. Aro piao nai, nai, adi nai, ajiwa mah sentuh ajiwa. Ku ni mah dulu pola le mah. Kekan ni kisah assembly dah mah. Abang ni piala ni dah jiu, nama isu ini no, ada kuna jono biasa tu, time yang biasa lantau mah, kekiri bermuat lili me. Nampak tu malo, terindah naik boleh mah, toka biasa nama alu, toka biasa nama abang, sura sajamiu, satu jam iba, niat satu naik join, misu biasa, biasa biasa, jemio biasa, lassi biasa alu biasa, no jemio biasa, ada biasa nari alu biasa doa diba, biasa doa diba, no, hari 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 ha, tegak ledui, tegak jauh jauh diri, tegak kengau diri. Tegak aku ini kaum pisir le, jadi ani ni pisir. Ada guna keluar itu, ngeri mata bi sudah na ada. Ami anggup bi pisau di bawah dia. Aja, orang suatu kaum itu ni bi sura duri. Ada ku kaum ini nama keluar itu bi luji lagi sama. Ku kaum itu ni dekai sari bi. Terus piyo dalam itu si bawah, no? Aja mulu, kau ni dah mi alam. Ku ni nama siya keluar liri ni. Di ni piyo biar jadi ani ni ku awam mien mien sengsang nai sengwen nai biro. Jadi ayat juru itu ya ga, juru ni dek, okay, jadi na, show tui, sejauh ga bang, biar cium ni lu, kau jual channel ni, ah lu ya jawab sih lu,
သတင်းကြောကာလနော်ရေကူချမ်းသာပွဲတွေရေရာလေးတွေလမ်းညွှန်ပေးလိုက်ပါတယ်ခင်ဗျာလူဝင်ဆန္ဒပြကြပါစေနော်